Aṭṭha cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetu munivaravacanaṃ sotumaggā samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ me kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadayogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-tiriccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-yakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamattandito. Sukhaṃ suvatthi hotu ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodhamaccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Photiṃ bodhisamaye nibbutaṃ vuṭṭhajātiyaṃ yassa tejena dāvaggimassadaṃ vivuccayī therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappayāmatesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissa soceyyanuddayā tena tissena kāme tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine tissabalamotsāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahadhammissa girimekhalaṃ sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī tissena me samo natthi etā me tissa pāramī. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ vineyyaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ siṅgīsāpi parissayaṃ. Anāgatamhi sabbadā sabbadā sabbapāṇinaṃ Sabbadopi nivāreti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakолamaṅgehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako heṃti, mā maṃ heṃti dvipādako, mā maṃ catuppado heṃti, mā maṃ heṃti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapatāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhaṃ, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitaṃ rakkhamāsattaṃ vane sadā sirasā vāyāmantāpi neva dakkhiṃsu gaṇhito. Brahmamāraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetaṃ yaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā hotha viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā hotha viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañciccappāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Appasannehi nārassa sāsane sādhusammate amanussehi caṇḍehi sadā kibbisakāribhi parisānaṃ sattassa ahiṃsāya ca guttiyā yaṃ deseti mahāvīro, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nārakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccappussassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te parijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ, sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā. Dhammacakkaṃ pavattaṃti loke appaṭivuttiyaṃ, upetā buddhadhamme aṭṭhārasahi nāyakā, patiṭṭhaṃ rakkhaṇūpetā sītānubyañjanāradā. Brahmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā, te sabbe saraṇaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca taṇhā leṇā ca pāṇinaṃ, gatibandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe te parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhanti buddhā sannikarā tuvaṃ, tehi tuvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ dakkhiṇāsmiṃ pacchimāsmiṃ uttarasmiṃ disābhāge santi bhūtā santi devā santi nāgā santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā irassāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime satta devā muttakuttamā, ācariyamantarabyāte mataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tattha vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkha bojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, eso bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhūnaṃ bhiyyo pañcasate ñatvā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhaṃ dhammaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ ရွှေတဂါမိသားစုများ ဘေးခပ်သိမ်း ရန်ခပ်သိမ်း အန္တရာယ်ခပ်သိမ်း ကြောင်းကြခပ်သိမ်း စိုးရိမ်ခပ်သိမ်း ဗျာပါဒခပ်သိမ်းက လွတ်ငြိမ်းစေရန် ရည်ရွယ်၍ ရွတ်ဖတ်အပ်သော ပရိတ်တရားတော်၊ ထိုပရိတ်တရားတော်ကို နာကြားကြကုန်သော အားလုံးသော တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ် အာကာသဆိုး ဘုံမဆိုး ယိုကဆိုး စတုလောကပါလနတ် သိကြားမင်း ဗြဟ္မာမင်း ယမမင်းတို့အား အမျှမေတ္တာပေးဝေပါ၏။ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ 9 နာရီနဲ့ 14 မိနစ်ရှိပါပြီ။ အရန်သင့် ပြင်ဆင်ပေးကြပါ။ အရန်သင့် ပြင်ဆင်ထားပေးကြပါ။ အခုချိန်ထိ 9 နာရီ 18 မိနစ် စောင့်နေပါတယ် ဖေ။ Messenger ပို့တော့ 15 မိနစ်ရှိနေပြီ။ 15 မိနစ်ရှိ။ နောက်ထပ် 3 မိနစ်ဆိုရင် ဘုန်းဘုန်းတို့ အရန်သင့် ပြင်ဆင်ပေးထားပါ။ ဟို ခုန အလုပ်တွေရှုပ်နေပြီးတော့ မဒီကယူလေ။ ဒီက ပုလင်းလေးနဲ့ ထည့်ပေးလိုက် မဟုတ်ကြ။ တော်တော်များများတော့ ရောက်လာပါတယ်။ 91၊ 500 ကျော်ရှိတာ 100 တောင်မပြည့်ဘူးဖြစ်။ 95။ ဟမ် 95၊ 96၊ 500 ကျော်ရှိတာ မဖော်ကြနိုင်ပါဘူး။ တီတီမျိုးက မဖော်ဘူးနေမှာ။ တီတီမျိုး မန္တလေးရောက်နေ။ ဆရာလေး စန္ဒာသီရိ တင်ပါဘုရားတဲ့။ ဘာမှပြောရသူ တင်ပါဘုရားတဲ့။ ကိုချေမင်းဘူး ဖွင့်ထားပါတယ်ဗျာ။ အရန်သင့် ပြင်ဆင်ထားပါ။ ဒေဝီ ပြင်ဆင်ထားပါ။ မေတော်ကြီး မေမေစုနော်။ ဒေဝီက မေမေစု။ ဒေါ်စောကြီး ဗမာ ရွှေအင်းလေး နန်းခေမိုင် သူငယ်ချင်း ပညာနန္ဒ ပြင်ပြီးပါပြီဗျာတဲ့။ ဟုတ်ပြီ။ 16 မိနစ်ရှိပြီ။ နောက်ထပ် 2 မိနစ်ဆိုရင် ဆေးသိဒ္ဓိတင်မယ်။ ဆေးသိဒ္ဓိတင်တဲ့အခါ ကိုးမွေရမယ်။ ကိုးဆိုတာက သံဃာဂုဏ်တော် ကိုးပါး။ စောစောတုန်းက ခြောက်က တရားဂုဏ်တော် ခြောက်ပါး၊ ကပ်ဆေးတဲ့ကိုးက ဘုရားဂုဏ်တော် ကိုးပါးနော်။ အဲ့တော့ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်တွေနဲ့ ဖော်စပ်ထားတဲ့ ဘုန်းဘုန်းတို့ရဲ့ ရွှေတံခါးဆေးပါ။ အသင့်ဖြစ်ပါပြီ။ တပည့်တော်မှာလည်း အလှူခံ၍ ပြန်လည်လှူဒါန်းပါတယ်။ Golden Star သိဒ္ဓိတင်ပါတဲ့။ ဆေးပုလင်း အဆင်သင့်ပြင်ထားပါတယ်တဲ့။ လွင်မာချို မေမေသီတာ မင်္ဂလာပါ။ ရှင်မေတာဝီ အင်းလေး အရန်သင့်ပြင်ဆင်ထားပါ။ 18 မိနစ်ရှိပါပြီ။ တချို့လူတွေ မသိကြနေပါ။ အခုချိန်ဒီမှာ Messenger လှမ်းစာပို့နေတော့။ ကောင်းပါကြည့်။ အသစ်နေပါပြီ ဘုန်းဘုန်းဘုရား တကယ်ကြည့်။ Messenger ကနေစာတွေပို့နေလို့ လိုင်းပေါ်တက်မကြည့်ပဲနဲ့ 110။ ဟော 109 110 ဆို အဲ့ဒါပြောနေ။ 110။ ဘုန်းဘုန်း ဘယ်လိုလုပ်ရမှာတော့ ဟမ် ကိုမင်း ဘယ်လိုလုပ်ရမှာတော့နဲ့။ 17 မိနစ်နော် ရဲမင်းခေါင်။ 18 ရှိပါ။ 18 စပြီ။ Dhammettāti komaṃ dūreto bhaṇāpetvā tupi aṭṭhāntīti bhūvīti ve kā ko kā ko nama maṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Arahaṃ viya dasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhuvanassamaṃ yamekaṃ duggataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakāso yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya anupakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Paṭhamaṃ saṅghalakkhaṇamekapaṭhaṃ. Dutiyādhipaṭhassa nidassanato samaṇedhunimā samādhu sāṇedhukamāto vibhajī paṭhamena vinā niññattarā bojjhaṃ sabbasā niññattindriya saṃvarā niññattarā sabbanissagā sotthiṃ passāmi pāṇinaṃ. Sambuddhe dvisañca dvādasañca sahassake tisaṃsatasahassanī namāmi sirasā maṃ appakāvarukahiṅgānantā nibbutā jinā tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāma namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Taṇhaṅkaro yevato ca sujāto ca vipassito so rivare abhijjhata te namassāmi sādaraṃ. Navenānena kammena poranakaṃ vinassatu catunnaṃ buddhatejena sadā sotthiṃ karotu me. Sirasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe vāmahatthe moggallāna purato piṭakattayaṃ pacchime mama ānando catuddi dakkhiṇā sabbā samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etesaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Devānaṃ nandano devo devadevena vedino vedatinena vedena vedivedena vedino vedhasā kukkusādā vedhāyasā dasāyasā sāsādīku kurisāsā kurakupu pukutaku devakāninikavāre vāhikāsu sukkā iva kakā ye pabhaye kakānisu bhayaṃ yaṃ pasunī. Jayasako jayanto yo jayidabbe jayāsane jayapīti jayasinaṃ jayantetu jayuttaro. Jayasako jayanto yo jayidabbe jayāsane jayapīti jayasinaṃ jayantetu jayuttaro. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayoti. Avigatapaccayo vigatapaccayo natthipaccayo atthipaccayo vippayuttapaccayo sampayuttapaccayo maggapaccayo jhānapaccayo indriyapaccayo āhārapaccayo vipākapaccayo kammapaccayo āsevanapaccayo pacchājātapaccayo purejātapaccayo upanissayapaccayo nissayapaccayo aññamaññapaccayo sahajātapaccayo samanantarapaccayo anantarapaccayo adhipatipaccayo ārammaṇapaccayo hetupaccayo sabbītiyo. အလိုသော နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတို့သည် အတွင်းအပြင်အနေက ကင်းပါစေ။ Soko vinassatu သောကပျောက်ပါစေ။ Rogo vinassatu ရောဂါပျောက်ပါစေ။ Bhavantuntarāyāpi ခပ်သိမ်း ရန်ခပ်သိမ်း အန္တရာယ်ခပ်သိမ်း ကြောင်းကြံခပ်သိမ်း စိုးရိမ်ခပ်သိမ်း ဗျာပါဒခပ်သိမ်းက လွတ်ငြိမ်းကြပါစေ။ Sukhī bhava ချမ်းသာတဲ့ဘဝ ပိုင်ဆိုင်ပါစေ။ Dīghāyuko bhava အသက်ရာကျော်ရှည်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာ၍ ရွှေတဂါးမိသားစုများ ကပ်ကြီးသုံးပါး ကာကွယ်ကုသနိုင်သော လှူဒါန်းနိုင်သော ပေးကမ်းနိုင်သော စွန့်ကြဲနိုင်သော သူတော်ကောင်းသူမြတ်လောင်းများ ဖြစ်ကြပါစေ။ ကဲ လာနလာ။ ဘုံဘုံနဲ့ ကျန်းမာချမ်းသာ စိတ်ချမ်းသာရေး ဘုံဘုံကျန်းမာရေး ပြည့်ပါစေ။ ဒါဒီပို့ရှုမယ်။ အဲ့လိုလေး နာနာလေး ပို့ပေးပါ။ ပို့လေ ပို့လေ အခိုးအငွေ့တွေ ထွက်လေ၊ ပို့လေ အခိုးအငွေ့တွေ ထွက်ပြီး နာနာလေး ပို့ပေးပါ။ တစ်ချက်ကောင်း ရှုပစ်ပါ၊ တစ်ချက်ကောင်း တစ်ချက်ကောင်း ရှုပစ်ပါ။ ပိုနေတာလေးတွေကို လည်ပင်းပွတ်ပါ။ ပိုနေတာလေးတွေကို လည်ပင်းပွတ်ပါ။ ကုတ်ကြောတွေ ပွတ်ပါ။ ကောင်းလိုက်တာ။ ရှင်ယေဝဒ သိဒ္ဓိတင်ပြီး ကျောင်းပါဘုရား၊ ဝမ်းသာပါတယ်ဘုရား။ ရှင်ယေဝဒ သိဒ္ဓိတင်ပြီးပါပြီဘုရား။ အင်းတော်သူ သာဓုခေါ်ပါတယ်။ ဦးမောင်မောင်သန်း ရင်ကိုအေးမြစေတာ။ ဘဘမောင် မင်္ဂလာပါဗျာ။ ချယ်ရီတော် မင်္ဂလာပါ။ ဦးဝေပုံလ မင်္ဂလာပါဗျာ။ ရေနံချောင်းနော် ပုံလ။ ကဲ လာ လျှာလေး တို့ကြမယ်။ ရှင်ဘုရားတို့ လျှာလေး နည်းနည်း တို့ပါအောင်ဗျာ။ တချို့က ရက်တယ်မယ်။ လိုလေးလိုတာ အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး။ သွားကြိုသွားကြားတွေရော သွားကြိုသွားကြားတွေရော။ ဒီစီက စိတ်သိဒ္ဓိတင်တာလေ။ ပိုပြင်းသွား ပူတယ်။ ပြင်း တော့ ထုတ်ကတ်တာပဲရတယ်။ တစ်စက်လောက်။ မိုက်ကယ်ချက် မင်္ဂလာပါဗျာ။ ချမ်းမြေ့ဂုဏ်ကြီး ရန်ကုန်။ ဟုတ်ကဲ့ သိဒ္ဓိတင်ပြီးသားပါ။ ကောင်းပါတယ်။ ဦးစောမင်း မင်္ဂလာပါဗျာ။ မင်္ဂလာပါဗျာ။ ဘာလဲတော့ ဘာဆေးက ဓနိဆေးက တော်တော်ကြီးခါးပါတယ်ဗျာ။ ဟုတ်တယ်။ တော်တော်လေး ခါးတယ်။ တော်တော်လေးပြင်းတယ်နော်။ တော်တော်လေးခါးတယ်၊ တော်တော်လေးပြင်းတယ်။ တခါတည်း မွန်းထွက်သွားတာလေ။ ဓနိဆေးက တော်တော်လေးကောင်းပါတယ်။ သိဒ္ဓိတင်ပြီးကြောင်းပါ။ ဆေးလေးတွေကို ပြန်ပြီးတော့ သုံးသပ်ကြည့်ကြပါဦး။ ဆေးခါးလား၊ ဆေးခါးသလား။ ရှင်မေဓာဝီ အင်းနဲ့ ရှင်မေဓာဝီ ဆေးလေးပြန်ပြီးတော့ သိဒ္ဓိတင်ပြီးတဲ့ ဆေးလေးကို ရှာပွတ်ကြည့်ကြပါဦး။ ခါတိုင်းထက် ခါးမခါး၊ ခါတိုင်းထက် ပြင်းမပြင်း။ တော်ပြင်းနော်။ ကိုင်းဆို ရှူလို့ရှိရင် အဲ့လိုပြင်း။ ဟုတ်လား။ ဟုတ်လား။ ဒီကလေးရောက် ရောက်နေတာ သူ့နားမှာ ရောက်နေတယ်။ ဘယ်လိုလဲ။ ကြောတွေရော ခေါင်းတွေရော။ ဟုတ်လား။ ခါးပါတယ်ဗျာ။ ခေါင်းတွေရော။ မရောက်ဘူးသူ။ ခါတိုင်းလည်း ခါးပါတယ်ဗျာ။ ဆရာ ဘုန်းဘုန်းမြင်ရလား။ ဘယ်နားမှာ။ မြင်တယ်။ ယောက်ျားမှာ။ ဘုရားလုံးဆောင်တော့ပါဗျာ။ ပိုပြီးခါးပါတယ်ဗျာ ဟုတ်လား။ ပိုပွင့်ပါတယ်ဗျာ။